Genesis mung som thum le pakua. Tin Josepha chu ai gupta rama an ruai chuka. Tin Pharaoh noya ho tu pakhat. Veng tu Paul ho tu ai gupta mi Potifar chuan chutaron ruai chuk tu Ismael ho te kut ata chu aleita a. Tin lalpa chu Josepha nena a oma. Ti chona ni chu mi van nei tak ania. Tinapu ai gupta mi ina chuan a oma. Tinapu chuan lalpa chuan nena a oma athil ti apiang lalpan akuta alo tlintir ti alo reta a. Ti chuan Josepha chuan a pu mit atlunga a rong a bol thina. Tinani chuan a chung te chunga chuan ho tua a siama a nei zong akuta ada ta veka. Tin heti hinia ina chuan ho tua a siama a nei zong chunga ho tua a siama china chuan Josepha awangin lalpa chuan ai gupta mi chung te chu malasom ta a. In lam le ram lama a nei zong chu lalpan mal a som thina. Ti chuan a nei zong chu Josepha kuta ada tlata. A nena thil om reng chu a riat pui hau lova. Ama chu ei chau lo chu a relo. Ten Josepha chu mitlon tlai thatakani a mel po a thale a. Tin chung nuwa chuan heti hi ania. Apu na pui chuan Josepha chu angai bela. Tin mimut pui ro atia. Ani ero chuan adu lova. Apu na pui nena chuan ngai te kapu chuan he ina hian ka nena eng nge om a resi lova. Ani zong ka kuta hian da veka. He ina hian ka aya lien zok tu ma anom lova. Anu pui ini awangin nang ma chau lo chu kalaka engma ui ani heklo. Chuti chuaning tin nge he sualian tak hiti in pathian chunga thil ka ti sual thea atia. Tin heti hinia ni tin main Josepha chu bethin ma sela ama mut pui lam thu emo. Ama nena om lam thu emo apom du lova. Tin chu milai vel chuan heti hinia anga chu thok turin in chunga avaluta. Tin chu da chuan an in om reng tu ma anom lova. Ti chuan ani chuan mimut pui ro ti in asil fena alumana. Tin ani chuan asil fen chu akuta chuan atlan sana achuak ta daya. Tin heti hinia asil fen chu akuta nuchi in atlan chuak ta ti riat vele. A in om te chu akova an nena. Ente u mitimol po turin hebrai mi pakhat kan nena a ruai lu ta khi. Mimut pui tumin kan nena hian alo lu ta. Ti chuan o ring takin ka au ta a. Tin heti hinia o chu in ring takin ka au ti a riat vele. Ka kianga asil fen hi atlan sana a chuak ta dayani atia. Tin Josepha pu alo hon ma lo chuan asil fen chu a kianga alo da ringa. Tinan hena heti ang thu hi alo soya. Hebrai siya lo kan nena iron roi ka. Mi ti mual po tumin kan nena alo luta. Tin heti hienia o chua ka au vele ka kianga asil fen hi nutsia in atlan chuak ta ani atia. Tin heti hienia Josepha pu chuan anu puyin anena ichi alo hian heti hian miti tia atusai ahan riak chuan athina lo urta thuta. Ti chuan Josepha pu chuan ani chu ruaya tan in lalmitang phura anom na a chuan a khung ta a. Ti chuan chuta tan ina chuan a om ta a. Nima sila lalpa chu Josepha nena a om zela. A chunga ngila neya tan in veng tu po a khongai tira. Ti chuan tan in veng tu chuan tan ina tang ho om zong chu Josepha kuta akol tir ta veka. Ti chuan chuta anti apiang chu Josepha chu atitu ani zel thina. Lalpa chu Josepha nena a oma. Atil ti apiang chu lalpa chuan a lot lin tir thina wangin. Tanin veng tu chuan akuta thil om reng chu a endu talova. Genesis mung somli. Tin chung thil nuwa chuan heti hinia. Ai gupta lal wain petule. A chang siam tu te chuan an pu ai gupta lal chu an tivuya. Ti chuan Pharaoh chu a chia lo ho tu pani chunga
Hawain pe ho tu ber chunga le a chang siam ho tu ber chunga chuan a thin urta a ti chuan veng tu Paul ho tu ina tan in Josepha phura a omna chuan a tan tir ta a tin veng tu Paul ho tu chuan Josepha chuan ma ni a en kol tira ti chuan ani chuan an ronga bol ta a tin ni engzat emolai an tang ria tin tanina phura om ai gupta lalwain petule changsiam tu chuan an pani in zan khata mu mang om za rang ve ve an neya tin atuk zinga chuan Josepha chu an hnen a valuta an ni chu avamua tin ngai te an lo lungai hle a ti chuan ani chuan engti ziange vo in chu lungai mel in vapu ve ti in farawa chia lo ho tu apu in atang ve te chu azota tin an ni chuan anena mu mang kan neya min ril fia thei tu ma anom si lo ani an tia tin Josepha chuan anena mu mang ril fia na te chu pathian ta anil vem ni khongai takin mi han ril te u atia ti chuan wain pe ho tu ber chuan amu mang chu Josepha rila anena kamu manga chuan ngai te kama a hian grape hrui alo oma grape hrui a chuan peng pathum a om boka tin chor chuak angin alo oma apar te alo chuaka apar bor te chuan grape min te aron chuata a tin farawa no chu kakuta hian alo oma ti chuan grape ra te chu kalova farawa nova chuan kasora no chu farawa kuta kalope a atia tin Josepha chuan hena hei hi a ril fiana ani peng pathum chu ni thum ani tuna chin ni thuma farawan ilu a choi ka nganga ina tho chu a tho tir le ang che ti chuan awayan petu ini laya ipek dan pangai ang khan farawan no chu akuta ipele don ani chu amai ro chu i chan thar le huna chuan mi han shreng la khongai takin ka chunga khongai na ron lan ti ran che farawan ne na ka chan chin han soila he ina ta hi mi roi chua kang che hebrai ho ramata mi in aruka an ruk bo kania he rama po hian rip chunga mi khung na khop engma ka ti sual hek lo atia changsiam tu chuan thil fiana chu a tha ti a hriatin Josepha ne na chuan ke po mu mang kania ngai te changwar phong pathumin kalo chip chuana tin phong chung nong bera chuan farawa cho changsiam tu siam chitin reng hi alo oma tin chung chu sawa ten ka phong chip chuana ta chu an lo ei no nova atia tin Josepha chuna changa hei hi a ril fiana ani phong pathum chu ni thum ani tuna chin ni thuma chuan farawan itaksa ata ilu a choi ka nganga thing lera a kha yang che ti chuan sawa te ni sa chu an ei no no do na ni chu atia tin heti hi nia ani thum ni farawa pian cham paphak ni a chuan ani chona chia lo zong zong te tan roi a thea tin a chia lo te jing mi wain pe ho tu berlu le changsiam ho tu berlu chu a choi kang ta a Josepha nan mani ril fiang takin wain pe ho tu ber chu wain pe tua a chantir le a ti chuan no chu farawa kuta chuan a pele ta a changsiam ho tu ber ero chu a khai hlum ta a nima sela wain pe ho tu ber chuan Josepha chu a hereng ta ozong lova a thei ngil tamaya